Naimbag nga bigat kakabsat, at ato yun iti may ka-27, a Domingo iti kadaw yan na tiyempo. Iti da ito nga bisa, na santon amisa, intay mandanggayan, intay man ikarkararagan, ti kararawan ni Dominica, Rodolfo, Rogelio, Samuel, Robert, John Patrick, pagyaman ni Mr. and Mrs. Melody Coloma, pagyaman ni Mr. and Mrs. Glendy Villanueva, pagyaman ni Mr. and Mrs. Alex Grospe, pagyaman ni Richard Esparagosa, pagyaman the Honey Girl, Dante and Ellie Noel. Tumaandar tayo, Apo. Hintayon pasang bayan tiyapo, sarabwen tay tikan kanta tayo, isagutay ti puspuso kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo ngagdayaw tiyapo. Lalala, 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 isagutay ti puspuso kararwaken isip tayo, tapno may kari tayo nagdayaw tiyapo. Intayon pasang bayan tiyapo, sarabwen tay tikan kanta tayo, isagutay ayat tayo kakabsat ken padatao, tapno may kari tayo nagdayaw tiyapo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta ko mamit ken. Iraman tayo pa kararagan, ti Chan Rice Mill, ni Tessie Habon, ni Antonio ken Esperanza Fariñas, ti Special Intention, da Gordon and Luis Bruce, ni Ronnie and Pinky Jane, Bartolome Biag, ni Margarita Real Secretario, pagyaman ni Adrian, Calci, Christopher, Rafi, Joan, Jason, Rufina, kastamot ti panikarkararag ti kararwa ni Primitivo, Luisa, Martina, Luis, Lucina, Bernardino, Patrocinio, Andres, Marta, Pilar, Ken, Florentino. Kakabsat ti Diyos intalik na kada tayo nga agaywan, dagiti kukwana, ti pagtrabahuan tayo, ti talento tayo, agraman ti bagi tayo, dagiti laing tayo. Intalik na daytoy kada tayo, tapno aywanan ken pagserbi tayo. Agyaman tayo iti daytoy apa nagtalik. Tapno maikari tayo makiranod iti daytoy na santon apa nagdaydayaw, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kunatayo agkonpisarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay iso ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen
kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Mga asika, mga asika, mga asika, apo. Mga asika, mga asika, mga asika, apo. Kristo ka asyan na pakawanin akat, di mo ipalubos. Akin ka may sinaan, mga asika, mga asika, mga asika, apo. Mga asika, mga asika, mga asika, apo. Mga asika, apo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. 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 Ket ditoy dagakapya kadagiti tattawa na imbag ti panagnaknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka pagrukbabanda kadaydayawen daka. Agiyaman kam ken ka, kaputi na indakla na dayag mo. Diyos na ilahitan nga ari, Diyos sama man nakabalin namin, ket sika pumi Jesu Kristo, bugbog tong anak, Diyos nga apo kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasiyan na kami, kaasiyan na kami. Sika mangikat, kadagiti basbasul ti lubong,
awatem kadaytoy arararaw mi ken sika situtugaw ti makanawan ti Ama kaasiyan na kami kaasiyan na kami gloria iti Dios iti kangatuan gloria iti Dios iti kangatuan yan tangay siksika o Hesu Kristo di nasantuan siksika o Apo siksika ti kangatuan iti timpuyog ti Espiritu Santo ken iti gloria iti Dios Ama amen gloria iti Dios iti kangatuan gloria iti Dios iti kangatuan gloria iti Dios iti kangatuan gloria iti Dios iti kangatuan. Kumaraharag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, ti panagayat mo kada kami laplapusanan na dagiti namnama ken tarigagay mi. Ipaay mo kada si buboslon ta kaasim, pakawanem dagiti basbasol mi, ket inayon mo pay nga ited ti saan mi aturdan adawaten. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Di may basa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Dumngeg kayo takantaek daytoy a kanta. Kanta ti gayem ko, ken ti kaubasan na. Ada idi kaubasan ti gayem ko, iti nakadamdam eg aturod. Kinali na ti daga, ket tinikat na amin a batuna. Inulaan na kanay ti kasayaatan nga ubas. Nang bangon ni Torre a pagbantayan na, ket nagkali ti abot a pagpespesan na. Inuray na maluom dagiti bunga, ngem pasigda na alsem iti maluomda. Ita kuna ti gayem ko. Da kayo ngagnaed iti Jerusalem ken Huda. Anya ti makunayo may papan kaniyak ken iti kaubasak. Inaramid ko amin na pagsayaatan ti kaubasak. Apay nga rod ang nagbunga ti naalsem, asaan na kas dinasamit aninamnamak. Kastoy ti aramidek iti kaubasak. Ikatek dagiti mula apan nakaalad na. Rebaek ti bakod na, ket bayak nga raben ken payat-payaten dagiti atap nga animal. Bayak ngagkaruutan. Jak arbasan dagiti ubas wenno kalian dagiti puunda. Bayak akumutan dagiti sisiitan amula ken kalkalunay. Jak ipalubos a matudwanda. Ti Israel ti kaubasan ti Apo ang manakabalin amin. Dagiti tagahuda ti ubas nga imula na. Ninamnaman na naimbag ti aramiden da. Ngem panagpapatay ket di tinaramid da. Ninamnaman na analinteg ti aramiden da.
ngem imawag iti hustisya, dagiti indadanesda. Ti sao ti Apo. Yaman tayo di Diyos. Ti Israel ti kaubasan ti Apo. Israel, kaubasan ko ako. Maysa nga ubas tinruar mo ijay Ehipto. Imulam iti daga, dagiti sabsabali a nasyon. Kalpasan ti panangpaksyat mo kadakwada. Di manon dagiti sangana iti baybay Mediterranean. Dinanon na pay ti karayan Euphrates. Israel, di kaubasan ko ako. Apay arinebam dagiti alad na. Nawayan dagiti aglaba sa mangtakaw iti bunga na. Subsuben ken kanen dagiti alingo ken dagiti atap nga animal. Israel, di kaubasan ko ako. Kaasya na kami umanakabalin amin a Dios. Tanawagan na kami manipod langit, ket umay mo sa lakniban to'y kaubasam. Umay mo ispalen daytoy ubas a pinapigsam. Israel, di kaubasan ko ako. Biyagen na kami kuma, ket agdaydayaw kam tuken ka. Uray kaanuman, didakanton panawan. Isobli na kami kadi, o Apo a Dios sa manakabalin amin. Ipaay mo kadi, ti ayat mo kada kami, ket may salakan kamto. Israel, di kaubasan ko ako. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo katagiti taga Filipos. Awan ko mati pakadanagan yo. Ngem iti amin na panagkararagyo, agdawat kayto iti Diyos abuyugan ti panagyaman. Aywanan na kayto ti tal na ti Diyos adi matukod a panunutan ti tao tapno natalged dagiti puso ken panunot yo, iti panakipagmaymay sayo ken Kristo Jesus. Kamawdyanan na kakabsat ko. Agpanunot kayo kadagiti banag a naimbag ken may kari araiman. Dagiti napudno, natakneg, nalintag, nadalus, napintas ken nadayaw. Aramiden yu dagiti inadal ken inawat yu kanyak. Iti sao ken aramid ko, ket adanto kada kayo iti Dios amang ped iti talnayo. Iti sao ti Apo. Agsao ka o Apo, dumdumngeg tuyadipen mo, at daken ka dagiti sao ama ka, itetiyang nanayon na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sao ama ka, itetiyang nanayon na biyag. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamig ka? Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria timipay ken ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti pangulwen a papadi ken panglakayon a Hudyo. Denggen ti may sapay a pangarig. Adda tao a nagmula iti adu nga ubas. Inaladan na ti kaubasan. Nagaramid iti pagpespesan iti ubas sa nangipatakder iti torre a pagwanawanan. Kalpasan na impaabang na ti kaubasan kadagiti makitaltalon sa nagbiyahe iti sabali adaga. Idi dumteng ti panagbuburas ti ubas imbaon ti akin kukwa ti kaubasan dagiti adipen na amapan kadagiti makitaltalon tapno alaen da ti bingay na. Ngem tiniliw dagiti makitaltalon nga adipen. Kinabilda ti maysa kadakwada, pinatay da ti maikadwa, ket inubor da ti maikatlo. Nangibaon manen kadagiti adipen nga ad-adu ngem ti damo, ket kastamanen ti inaramid da. Kastamanen ti inaramid da kadakwada. Kamaudyanan na imbaon da kadakwada, imbaon na kadakwada ti anak na.
Awan dwa apadayawan dan totoy anak ko, kinunana. Ngem idi makita, dagiti makitaltalon ti anak ti akin ko kwa ti kaubasan, kinunada iti maysa ken maysa, daytoyan ti agtawid. Umay kayo ket papatayen tayo, ket kukwa tayton ti kaubasan. Iti kasta tiniliwda ti anak, ket inruarda iti kaubasan sada pinatay. Ket ita sinaludsod ni Jesus. Inton umay ti akin ko kwa ti kaubasan, anyan to ti aramidan na kadagiti makitaltalon. Awan dwa apatayen nanto dagiti naranggas a makitaltalon kinunada. Ket ipaabang nanto ti kaubasan kadagiti sabali a makitaltalon amang tedto ken kuana iti bingay na iti tiempo ti panagapit. Kinuna ni Jesus kadakwada, diyo pay ayan nabasa tinailanad iti nasantuan a surat. Ti bato nga imbeleng dagiti agipatpatakder, nagbalin akang runaan a bato. Inaramid da ito iti apo, ket anyan ang nakakaskas daaw iti imatang tayo. Isot gapo na nga ibagak kada kayo, innayon pay ni Jesus. Ama ikkat to kada kayo ti pagarian ti Diyos, ket maited to kadagiti tattao, ama kaited kadagiti omno abunga. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Ngayon sampay, good morning. No, da kayo nga manag-obserbar kayo. Anya tinagdumaan, dagiti kakabsat nga Bisaya, kenda tayo ditoy parte ti North. Nya ti kadakkelan nga maobserbaran nyo nga nagdumaan da. Yo, kultura. Siyak ti maysa nga naobserbarak, tinagdumaan dagiti kakabsat, basta ita Bisayan sadya mo nung pangrugyan da. Ito yung katagalugan, manipan ito yung Luzon, agpakastoy, ada nagdumaan da, dakkel tinagdumaan da, makita yo, datayo no agukis tayo ti mangga, umay kanya tayo, haan? Pakastoy, umay jibagi tayo. Ngam isuda parwar, haan? Nakakita kayon? Ambuyo ti agukis? Nakita nyo, dagiti Bisaya ke pakas jay parwar di jay jak amo no apay. Kada tayo ke pa kasto jak amo ti padasik ti kasjay ke madita hanak mga Bisaya. Ngam isuda naglakad di pa nagi datay mga han nga narwam di amo no apay. Siguro no kultura. Ngam di amo datay mak no daduma ke mahilig tayo tinaalsem nya. Sino tinahilig tinaalsem? Wow, nagimas no daytay ko jay mangga nga amoyo daytay darangidangan. Daytay dandani agluuman. Nos alaom daytay kapros. Alaom di kutsilyo. Iwaem maangangot mo di jay alsem na. No daytay iwaem ko orila agbitak dayjay bunga na. Agur uray di buguong kinsoka nga. Sus, isa-usa mo ko orila gan agkatayak pay daytay. Oray lang nga, nagganas na isaw-saw mo si kati umuna nga umiwas aka manaltaak no dito iwa. Nagmayat ni mga tinaalsem. Dagiti mo dagiti Meksikano no hilig da tinaalsem. Nga pangkam di jay nagburas kam ti bayabas di sango di hotel di nagyanan may no nabuya yaw. No marmar no uyan nagado. Can we get some of the bayabas kung kunak pa kay ijaya. Inayabak niyo ka di hotel at nang ipakadaan na nga dakkel nga tao. Oh, yes, yes. Kunana. Kaya mga gumagaw atak kada gajay babasit. Nangalamot isuna, tikayat na. Dahil ngay naluuman nga pisilem ka. Di bayabas, dahil piselemon ka kanamon. This is dolce. Kunana, nasamit. Kada tayo, ape kayat mo ay dahil sigurado nga nagdakas dyan ayan tayo kadigigis na nan. Pag anong pa di usually kan nyatay dito nga di klase ti bayabas no piselem ta maburakan sigurado at dakas-dakas di ayan. No, this one ko imbaleng ko DJ. Imbaleng ko di na loom apan na pinidot. Dulce ko na nasamit. Sa bali hilig da dagito sa bali kanyada.
Sumrek kam di hotel ka, di mawat kam ti di restaurant. Do you have salt? Napay amumat ti salt, Espanyol dangar, sal. Tinay Espanyol na, vinegar. What is vinegar? In research may, vinegre. Awam pa'y sokada dahil nga restaurant. Po, asin lata natin ang idap-dapalak dahil nga bayaw. Kinagimas na pagloom nga, bayabas dahil tayo makagat mo ka medyo marinam niya. Gahanas mo nga mga tibayabas nga dahil pisilem ka, ikatem di bukal na saka ka na, nasamid, di ka pa'y lagkin di. Mahilig dati na alsa, ay niya handan sa mahilig tinaalsam. Kada tayo, di mo mahilig tinudaduma, nagimas tinaalsam. Kada nagdaton ti salamagi, dahil tayo kulapit. You know kulapit. Awam pa'y bukal na. Nalaktasin in dumudum ko di asin sa akong inalngangal nga pa, nagisango, nagjaglo roto ka. Oh. Kunak, uray dala nga nagkatay. Mayat na alsam. Ngam apayang ano ti tao ka na alsam ka, apay nga di tayo kayat. Ada masaba mo ka. Kunak, ito nagalsam ti. Apayang naghilig tayo mo tinaalsam, ngam no tao tinaalsam ka, kalalala ka tayo, dimpay kayat nga kaabay, jilogan nga. Kung nampay dito, ori ka lang nga, agbang us nga niya, nagan na. Dito umuna nga maibasa tayo. Sa balit istoryana niya, kanta, kung nana, this is kanta. Kung nana ni. Denggan nyo, takanta, dito akanta, kung nana, kanta ti gayem ko, kung nana ni Isayas. At damay sa agayem ko, nagaramit ti kaubasan, sinayaat na tinagmula, dinalusan na, inaladan na, sinibsibugan na, idinagbunga na alsem. No agmula ka ti kalamansi, wenno lemon, wenno sabagay baliktad tayo mat. Gumatangak man ti salamagi, anya dayjay, tayhaan nga na alsem isugor nga salamagi, ta na alsem. Kuno dayjay, no ti purpose na ke para alsem. Ngam no di ubas, kasla madi ti image na no na alseman. Kaiso nga kunanan, anya ti aramiden na jay gayem ko gaputa na alsem matibunga na. Tinaraken ko mat nagreklamo, tinaraken ko mat nga nasaya at apay nga na alsem. Anya ti kunana, baybay amon, takumutan dagiti sisiitan, lumot, arabon da, ikatag ti alad nan, ta arabon dagiti animalen. Apaya, haan nga nasaya at ti bunga na. Madi, haan nga nairanta para bunga. Ito ibanghelyo maikonektar kunana, pangarig ni Apo Isos, pangarig manen. Anya ti kunana, adamay sa nga tao nga nagaramid ti kaubasan na, nagaramid ti pagpespesan, nagaramid ti pagwanawanan, pagtanawagan dagiti agtatakaw nga taubas Kay idi impatalon nan, idi apan naalaan ti bingay na, pinatay na mo dagiti mapan agsingir. Asla Ilocano ka di daytoy sa bagahan nyo mapatayon di apan agsingir, ilumangan nyo laeng niya. Na umay daytay nakanutbok nga nakabisikleta no damdamo di man dagiti Bombay ko nakabisikleta da. Tunukan nakamotor dan, tunukan naka CRV dan, inaldaw nga umay nakaisingiran tunukan ilumangan nyo mat. Kaya mapandag iti pa nagsingir di abang, pinatay damutan, inya ti imbaon na, di anak nan. Kakunana, sigurado nga respetarin dan to daytoy kunana, haanen kunadamot, dadtoy ti agtawid. Patayon-tayon, inurad dayok obasan pinataydan. Kanya ti kunana, anya ti aramiden ti akin kukwa kadagitoy nga makitaltalon, sigurado nga patayon nanto, ken alaen nanto, ipatalon nanto iti sa bali. Na aramat ti ubas di umuna nga maibasa, na aramat ti ubas ti may kadwa nga maibasa, bunga metlaeng, ngamno kitaan tayo ti tarjeten na, at dadtoy ti kinaagom, ken dayjay bunga. At dadtoy ti kinaagom, ken bunga. Ijo umuna nga maibasa, haan nga kinaagom, bunga ti tarjet na, dayjay the fruit of the labor, dayjay di bunga ti panagtrabaho. Ito'y maikadwang maibasa, inaramat na ti ito'y ibanghelyo tayo, inaramat na ti pangarig ti kaubasan, sigon kadagitay agtaltalon, ngam no kitaem, jay laeng bunga da. Kala ko matata, panaggagapas.
Ado ti makitaltalon kada tayo. Agyamang kayo no kukayo ta daga at taltalunan niyo. Katat ta pa nag-iitid ti abang haan? No. Di kay sa magit-itid ti abang yaw. Ay, ado ti maikat. Di mat, nahangagit-itid ti osos to nga abang, kanya ti kunana. So katamon, sa bali mang talon. Kano daduma, di hangagitid ti abang na, ti problema tayo pa no daduma, haan laeng nga di abang. No daduma, day daga. Very biblical tayo. No maipapan ti daga, dagita sa bali a culture, dagita Amerika kadakwahan, dagi patawid ti dagdaga. Kano nag 18 years old di taon in Pimanawan, nagbiag nga isunan, no kaya di pamilya suportaran da no saan, dagi di agasawa no ka nagsina da pay din, ila ako da di balayan, agbibiyag danto nga may sa nga agas kadyan, apandala ag apartment, awan ti tawid adaga. Datayo matawid yo adaga manipod, idi panawon ni Adan. Tawid mi pala, idi panawon ni Adan da ita. Padasem nga sagidan, ay dapigan na ka. Kintunukuan, nagaramid mo timuhonan, amoyo timuhon, dati simento nga maikali. Anya nakasurat ijay, PS, anya ti PS, poon ti susik. Kita, PS, poon ti susik. Kunang, kita, madanto mangyalis, jimuhon, haan itoy, haan itoy, haan itoy. May sala atambak, di pag-apaan da. Usually, kaagkabsat, ag kakasinsin, ag kakabagyan. Ta isuda garud tinagtawid daan. Kadamo dayte kadulunan nga kunam nga naag-agom, jay talon mo Allah, tagbat at tagbat itambak mo agpakpakas jayon di jay. Tunukan nakaililit di talon mo. Daga. No daduma at di jay kinaagom. Uray dito ebanghelyo, isumot laeng kinaagom apaya tagikwaen dametten di jay impa talon na, impabulod na laeng. Kaya't dametten bagidan. Haandan nga itid yu umiso abunga, abang dejay, taltalunan da. Kunukit kitaan tayo no daduma, kasjay tayo, ala forget about the talon, by anyon tatalon. Tapno, no, awang mo talon tayo amin, tadagita rich kids, di da pa'y napadasan tinapanti tel-talon. Agbubudo da ka no, na mapandayi tel-talon. Iso na makalabas da dagiti hanganarwam ti taltalon, agbubudo da kano. Iso na makalabas da tinaibilag nga irik, agkamatada, iso gunggunayaw. Handa nga rod nga narwam nga mabudbudwan, da kami ka matudok pa iti irik tamatam idi. Kaday lipatin tayo day yung talon, ngam laglagipin tayo kakabsat, adu ti impaaywan ti Diyos kada tayo. Laglagipin tayo nga we are just stewards in this world. Agay aywan tayo laeng. Awan ti kukwa tayo. No bigbigam nga adda ni Apo Diyos iti biyag mo, agay aywan tayo laeng. Kas pangarigan ko ma, napagasatan ka nga nagbasa. Successful ti biyag mo. Sagot na dayta impaaywan na kanyam dayta nga adal. Tahaan nga amin nga nagadal, nagbalay gayan. Ada kay pay? Tanagadumat tinagadal ka nasirib pay, ada pay pagbasa da, ngamahan nga gift, handa nga naala. Kuno na itid kanyam day nga sagot, nga adal, impaaywan na. Timatang si titao na dumaga, siyak tinagrigrigat. Siyak ang dinanang ko tinagtrabaho. Bagik adatoy. Agom. No haan ka, oray, nakaadal ka nuhaan, no napalugudang ka tilaing nga agnegosyo, nalaing nga agtrabaho, impaaywan na kanyang dayta. Ti danger na dayta, isong agbalin nga agom ti tao, no tagikwa dayjay. Ang kas pangarihan ko ma, edukada ka, no tagikwa daytan, nalalaingat nga misuda, nangatoak nga misuda, aguma munday jay impaaywan na kanyamon aging gana nga to the point nga may sakripisyo italtal magmumo ni kabsa mon. Agay aywan tay laeng. No adda mo na pagasatan nga anak mo nga adda ti balasiw taaw,
shout out kano kada kita follower tayo ti sa Balancio tao hantay mga ag-shout out ta mga vlog daytoy no di kablaawan tayo ida ikararagan tayo dagiti makimismisa kada tayo tataman kin inton sumaruno ke no napagasatan da nga addadadjay no dadduma ti dakes na ti kamali agbalin nga tagikwaan haan laglagipon tayo agay aywan tay laeng. No adda talent mo, intalek na kanyam dayta, in regalo na kanyam dayta. No sika ka nalaing ka nga manalon, da kayo nga nalaing nga agtaltalon, di met? Nalaing nga agited ti abang. Agyamang ka, ta sika ti pinili na akatalunan na kahit nga saon, regalo na dayta. Kano nasayaat ka nga agitid ti abang, manutawanan da kay latta ti patalken na. Ngam numadi, tamadlaw namat, apay di kan makontar mo't akin kukwat adaga, ada sweet-sweetik mo, nyati ko, ton sumaruno ka hamon to talunanan, pare ko na na. Kaya na nga sa unhang nga anes di biyag mo. Kas jay mo laeng haan lang nga talon. Ala ko adal, nadda sa nikwam, adda adal mo, position mo, uray ta position mo nga, kas may sa nga barangay tanod, apo, kada tanod ka, piling na ka kapitanan. Impaaywan da, no pinili da ka titat tao, panagpili manan, no pinili da ka, gift dayta, hamo tagikwaan. Uray ka siya, dahil kinapadik kung kunak no daduma ka, insagot na, inted na para kadagiti tao kunak pay kidin ka apo nuhan nga para ti tao bukbukudakon ka alaemon nak pay kidin sakit-sakit di bukot ko dandani ak sa pumusayan ka nasihaat mo kuna met ya kamuno nya dayjay na abakak lati tenis ngamin ka kadayjay di ko na uray daytoy biag tayo you si kayo siak daytoy bagi tayo impaaywan ni Apo Dios kanya tayo dayta. No daduma ka binaybayam, ala, sobra mo nga bisyo, dinadael mo meten, pulutanan mo aminan. Pakiinumam amin nga pakiinumam, tiriga na di ka pa'y gumatang met. Nasobraan mo di bagayin, pakipunsyonam nga, ay po mapangkapay makipunsyon, aging gana, jay, laon yun. Into no nagsakit ka ta, inabusom met. Impaaywan na ori diti bagi tayo. Amo yo kakabsat dayta bagi tayo nga tattao. Precious tayo. Napateg tayo iti imatang ni Apo Dios. Hamo nga ibaga nga managbasolak mo't Father, awan ti serservik aan. Pinarswana ka nga na imbag. Pinarswana ka nga umay agbiag dito'y lubong anasayaat. Haan nga umay agtutuok, umay agsangsangit iti problema, umay makianya na ganan, agburburek tadaram nga kanayon. Haan. Dayta bagim, adamat sakit kon Father, haan, precious lat ta kini Apo Diyos dayta. Napatiglat ta dayta. Katinamnamaan na, gaputa inted na, gaputa inted na kanya tayo dayta, intalek na kanya tayo dayta, tisalsaludsuden na, no tarjeten tayo, di umuna maibasa kin daytoy ibanghelyo tayo anya ti kunana expectaren na tinasaya at abunga expectaren na tinasamit makaayayo abunga dati umuna may basa anya ti aramiden na gaputang agbungbungan ay apo nya ti kunana bay amon nga kumutan dagiti lumot ay lanot you know lanot baka nyo man amon in English jak amo lanot kada sisiitan, baamon nga arabon dan, taapaya, di ekspektaren na nga nagmula, haan na nga, inted. Ito'y maibanghelyo tayo, the same. Anya ti kunana, impa aywan na kadagiti nasaya at haanda mo't ited, di bunga di trabaho da, bunga di naramid na nga pagpuspusan. Iso nga da tayo kakabsat, inregalo na kada tayo, tibiyag tayo. Anyaman nga estado ti panagbiag tayo, inregalo na, berberoken na, di nasamit abunga. Inaramid na ka nga nasaya at nga kaubasan na. Agbungbunga ka kaditi nasayaat. Mariri na kadagiti tattao nga taon na kani Apo Diyos ka, agbungbunga iti nasayaat. Wano nakaalalsem.
Nakaalsum ka iti ka arubam? Aha. Dijay. Apay hangkay mapan makipangan ko nam kumata nag-okasyon ka. Madi, no kunada delikado kan. Uray tumaray ka nga tano danda ka pay kayat. Agbungbunga kati ekspektaren na, gaputa inikan na kati talentom, laing mo, iti daytabiyag mo, dagiti diskartem iti panagbiag, namnamaan na agbunga ka anasayaat. Di ka pala agyaman, di ka pala mabigbig, di kinasayaat ni Apo Diyos kin katatinalik na kagayam nga umay dito'y lubong. No, anyaman nga talintom nga naitid, anyaman nga sagot nga naitid king ka, napatig ka kanya na. Ti urayan na, ginasaya at abunga. Ngam naman naging bubukod ka, kukwak daytoy. Laing kumo daytoy. Pinagrigahatak mo daytoy. Diskartek mo daytoy. Tiriga na no, at dalaing mon, at dakuka mon, at dasanikwa mon, alam mapan mo pa'y laagawon, dagiti kuko, ti daduma, hangga pa'y makapagbunga, nagiriga, mga panunutan nga, at ako magkakabsat, lumakay bumakit da, at da nagbalaygi, kakaasi da nanang kintatang, haang nga nagbasa dagiti kakabsat niya, isuna ti pinagbasa da, into no makaadal, into no kwan, addan ti sanikwa, ala dagiti kakabsat na nga nagsakripisyo nga haang nga agbasa, tapno laeng makabasa ka, nay, kakaasi nga awampay barong-barong nga balay da ka isuna ka, ala, 25 stories di balay na. Apan nanto pay la, di na pay matulungan, apan na pay garod agawan, anya mo daytan. Nagsaki mo nga realidad ti panagbiagan. Imbes ko mga magipurwak ti tulong met gaputa nagsakripisyo nga ro dagiti kakabsat na handa nga pinagbasa gapo kanya na idi makalungaw ka Allah. Dayjeti kunana nga naalsum a bunga. Dayjeti kunana nga ti bungam ka hanga makaay-ayo. Isu ti umuna nga maibasa haan nga makaay-ayo di bunga na anya ti aramidanan baybay-an nan. Iti maudi apaset ti ebanghelyo tayo anya ti kunana. Alaen nanto, dagiti adda kada kayo. No hanga nasaya at aramiden nyo, hangkay mapagtalkan nga agaywan, steward, anya ti kunana, no hangkay mapagtalkan, alaen nanto payad da kada kayo. Hala kakabsat, ya mo ano nasakit dati nga pangarig ni Apo Jesus. Ngam ustomet. I-apply tayo iti panagbiag tayo ko ustomet. Anya kadi. Kuna di pagsasaudad ta, dumaya ka, tagapulot kamot kin ni katugangam no kunada kaya nga sauen nasayaat ka nga manugang ngam no kunada ka aya maalalsem ni katugangam kunada ka apaya ngamin saka mo lagling et no mangangka saka mo lang naragsak no agin inom ka no ije balay sumanakontip ka mo nga agtrabaho minsadot ay kaawan naalsem ka akin ni katugangam. Kada ti ekspektaren na ngam ti maikadwa nga maibasa nagpintas ti panang Samarina anya ti kunana ni surat ni San Pablo kadagiti taga Pilipos anya kamaudyanan nakakabsat ko agpanunot kayo kadagiti banbanag a maikari dagiti napudno kinatakneng nadalos na pintas ken nadayaw no ijay pay lagi mong mo kadayawon dakan ikarkarigatan ti agbiag a nadalos natak ng nam ay ka nasamit ka nga bunga. Nasamit ati bungam nga nangitalkan na. Iso nga laglagi pun tayo kakabsat, ulitin tayo, agyamang ka, sikat, tinalit na ka, at damot sakit kon, Father, napatid kalatakan niya na, makapagbunga kalata at kinasayaat. Ada problema, Father, nagulo ti pamilya mi, uray nagulo day nga pamilya no hammo maornos, bayamon no hanga agornos, makapagbunga kalata iti nasayaat. Uray sa dinno ayan mo, uray no handa ka nga amam mo, mabalim mo ti agbunga, anagbalin anasamit nga nasayaat. Kaapaya, tinalik na ka, taltalken na ka, agyamang ka tanapatig kakingkwa na sikatin ang italkan na, anyaman day ta talento. Haan lang nga adal Haan lang adakil asa ni kwa uray babasit lagi na italek ka na tayo. Tinalik na kalata, pagbungaem, agbalin ka nga nasamit makaayayo.
Agbaling ka nga, itilubong ka day tay, tartari gagayan da ka nga, no makita da ka, oray lang nga, agbalbaliw til. Nagmayat ko man yan, dagita ko ma-MBG ka, no day ti agawid da ka, oray lang agbalbaliw, daga di lalakay ka da babakit, ay daga di kaaruba daga putikin na santo da, wow. Ngam na sumangpot ka, naggapo na kimisa ka, matamnay nga, oray lang agtubog, pingping ti kaalsem mo. Awanan dadail abunga, ala kakabsat, awis, agis struggle tay amin, awan ti imo na nga nakalamang. Padi, madre, obispo, da kami, leader, da kami, hami nga hantay nga ibaga nga nakalamang tayon, ijay pagarian ni Apo Diyos. Ikarkarigatan tayo ti agbunga, itinasamit nga makaayayo, datay amin, awan ti excuse. Awan agko na nga, mas nalamlamangak, nalamlamang ka, no ti bunga, makaayayo kini Apo Diyos. Nalamlamang ka, no sika, sibsibugan na ka kanayon, gapota kanayon nga nasaya at ti mariri na ti tattao king ka. Ngamno maalalsem ti karubam, maalalsem ti pamilyam, maalalsem ti katrabahuam. Ay ka, mo ano kumutan na kanto lumot. Kumutan na kanto lumot, baybayan na kanto ta araban na ka, nya mangarab ka da tayaw. Nandiyak amo nanyan to mangarab ka da tayaw. Kala kakabsat awis ti panagdalos agbalin nga nasaya at ti bunga na isublikan ni Apo Dios dagiti bunga nga nasaya at dagiti abang para ken kuana babaen ti panagayat ken ni kabsat panang tulong ken ni kabsat. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Dios ama aman nakabalin amin ana marso ay tila. Ken iti maymay sa nga apo ani Kristo, bugbog tong nga anak ti Dios, nagtao ti ama, ti sakbay ti amin a tiempo. Diyos na nagtao ti Diyos, silaw ang nagtao ti silaw. Napaypayso Diyos na nagtao ti napaypayso Diyos. Naianak sa anaparswa. Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapuken kuana naaramin dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Imulog ang nagaput sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Virgen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin na tao. Kastamet anaylan sa iti krus, gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan na surat. Imulin sa dilangit ket tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen na sidadayag, tapno kumen na dagiti sibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu at tao iti ama ken iti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati akmet iti iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa bunyag, apakapakawanan dagiti muswasol. Namnamay ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti ama tayo ana ilangitan, si papakumbaba tayo ita nga umasideg ken dumawat ken kuana, kadagiti kasapulan tayo ti inaldaw-aldaw, ket iti tunggal panggep ko na tayo, Apo denggen nakam kadi. Apo dinggen nakam kadi. Para iti simbaan tayo anay saknap iti sangalubungan. Nang runa kaday iti mga idadaulo ken kuana. Ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi. Tapno si o Dios ti kanayon, ti inspirasyon da ang agtrabaho iti kaubasan. Kumararag tayo. Apo dinggen nakam kadi. Para kadagiti agpanpanday linteg, dito'y pagilian tayo. Tapno maamiris da ti kinapateg ti kapya, ken panagkikin na awatan, anas ken iti panagduruas, ken panagrangay ti pagilian tayo. Kumararag tayo. Apo dinggen nakam kadi. Para kadagiti masaksakit, marigrigat, ken dagiti biktima ti anyaman na didigra, tapno agbalin ti Apo akired ken namnamada iti baet ti kasasaad da. Kumararag tayo. Apo dinggen nakam kadi.
Para kaday ti amin nga adda ditoy ita, tapnag talinaed ti kinatudyo tayo iti Apo, ken kadagiti pagayatan na. Kumararag tayo. Apo dinggan na kamkadi. Para kaday ti amin na pimusayen nakakabsat tayo. Tapno ti panangibabaet tayo kadakwada, magunuddan, tagnanayon a panaginana. Kumararag tayo. Apo dinggan na kamkadi. Agulimek tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggan nakamkadi, ama aman nakabalin, si kalaeng tinamnama ken kamang mi. Denggem kad dagitoy nga araraw ket patgam ida. Dawatin mi dagitoy gapumitlaeng ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, gapot tayat pinadamida na urnos da nakapinpintas da tinapay ken arak ti umay mi itayawat naggapo ti trigo ken ubas abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaen ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita, gapot tayat pinadamida na urnos da nakapinpintas da. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Tiya po awatin na kumadagiti ay daton kadagiti imam. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Dios imbilin ni Apo Meso Kristo nga anak mo nga iroknoy mi dagitoy adaton a pangilagip mi ken kuana. Babaen daytoy natudyo a panagserbi mi ken ka pasantuan na kamkadi a sinubbot mo gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumami. Mitag-ayo dagita posposo yo. Dadans tag ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May karigit rumbeng. Pudno unay a may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios. Takas tauna iti panangay ayat mo. Iti lubong
Tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan, ket kinayat mo ang makipagbiag amayasping kada kami, malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami, kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo. Kat kadagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasukermi, gapo iti kinatudyo na maisubli damat laeng kada kami. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles, kat agraragsak kami amang idaydayaw ken ka, kat konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin napaswa. Ti langit ken daga no dagiti pakaydayawam. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Madaydayaw ti way, itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sikati gubuayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kiti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to amay paay kada kayo. Kasta met akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon na tulag iso amay ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy At tinapay mangan kami. ken iti daytoy akay suminom kami ipararang mi ti papatay mo o Apo agdayti iyay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami a makirano diti bagi ken dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo
Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi a pimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kenenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti tempuyog ti Espiritu Santo, eroknoy me ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Umami sa dilangit, madaydayaw tinagan mo. Lumteng kumati pagariam, matumpal kumati nakem mo. Dito'y daga akas sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw dito'y di kanen mi ti patinayon nga aldaw pakawanem dagiti basbasul mi kasmet kuma iti pamakawan mi kadagiti met nakabasul kada kami. Di na kami baybayan nga umanugot iti sulisog ket di salakan nakam iti dages. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi iddam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ti turay, ti panakabalin kendayaw, iti agnanayon na din, tuwa
agsarday. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykay sa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumamit ken. Kas may nga anak ti Diyos nga nasamit ti bunga na, ipaaytay mat nga rod, asi sasamit ti kapya iti tunggal maysa. Kapya, kada kaya aming kapya. Cordero ti Diyos sa mangpunas basbasul ti lubong. Apo mga sikat, Cordero ti Diyos sa mangpunas basbasul ti lubong. Apo mga sikat, Cordero ti Diyos sa mangpunas basbasul ti lubong. Item kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari, ngaw may kakanyak, namti may salaeng asaom, mapaimbagton to'y kararo. Siksika o Apo, di bilig mi, panakaawa, kinakapsut mi, panakapakawan, pagkurangan mi, iturong mo Apo, ti panagbiag mi, ti aya ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, tay sutibiyag, amin nagapuan, rigat kinam ay dis pagkamangan, anyaman na banag, tintay birukin, anyaman na rigat, tintay parmikin, wen nga agpaiso, ti Diyos tulaing, kirit ken namnama, dinto aglemeng, ti aya ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, tay sutibiyag, amin nagapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan,
nayayat mo Apo, dagiti na panglaw, nakakaasi, dagiti mawaw, kasken ka o Apo, balinen nakam, tapno ti ayat mo, di may paidam, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, tayso tibiyag, amin nagapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, imay ka o Apo, ket nagrigat ka, agpaay ti amin, amin na parswa, panakaadipin, amin nakita, itid mo ti ilhim, ti waya-waya, ti aya ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, tayso tibiyag, amin nagapuan, rigat kenam ay Diyos pagkamangan, Gau Apo, di bilig mi, panakaawa, kinakapsut mi, panakapakawan, pagkurangan mi, iturong mo Apo, ti panagbiag mi, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na sagot, pagaramanan, tayso tibiyag, amin nagapuan, rigat kinam ay Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos ipaay mo kadi tati bagi kandara ti anak mo iso nga inawat mi pagbalinan da kami ama itulad ken Kristo iso nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana. Kakabsat simmang peten dijay ladawan tayo dijay kastoy tilma na idennes iji original nga kagayin ni Juan Diego ngam adda pay laeng ijay madamada nga i-pre-prime apo malpas daytoy nga week iso nga haan tayo pay nga ma-venerate tatta nga Domingo into no next Sunday ton apo ti panang venerate tayo dayjay tilma awan pay laeng apo ta no haan tayo nga ipa-prime baka no madadael met nang ron dagiti daduma nga ag-venerate ka apan da magkudkoden nga mangyawid kahaan tadi jakas la second class relic dayayan apo ti apo adda kuma kada kayo bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti ama ken ti anak ken ti Espiritu Santo nalpasen ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo Yaman tayo. naimbaga bigat tayo amin apo. Daldaw panagyaman tayo,
kakabsat. Yaay ni Jesus Dios tayo kenayat. Adungal daw tinaglabas kanyak. Ngimday tuyen timang ted pudno aragsa.